Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, hamidan wa syakiran lillah, wa musalliyan li Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, sahibil mu'jizati wasyafa'ah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu waqtada bihudah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'ada. Amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, sadhâjâ para ulama, para kiai, para asatidz, guru-guru ngajhi sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget kita hormati tor sanget kita ta'zimi. Langkong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Abdul Malik Sanusi, minangka pangasuh Pondok Pesantren Nurussyam, sè ampon aparèng bhâbhulângan dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ ponapa sè ampon èsampèyaghi beliau dâri awal sampè' akhèr èdhâddhiyâghina tambâna ilmu sè nafè', manfaat, barokah dâ' kita bersama. Amin. Amin, Allahumma. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Mukhtar Ahmad, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Misra, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Lora Nurul Huda, sareng ajunan sè molja Hadratal Mukarram Gus Dairobi, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Ahmad Lutfi Munir, beserta segenap majelis keluarga besar pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Ar-Raudhah, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, para asatidz, guru-guru ngajhi sè ampon hadir neng è majlis ka'dinto, sè kasadhâjâna sanget kita hormati tor sanget kita ta'zimi. Kita doakan moghâ-moghâ sadhâjâ guru-guru kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ moghâ-moghâ padhâ'â kèngènga parlindhungan bân partolongannèpon Allah, èparèngana barokah omor. Amin. Èparèngana kasèhadhân sè samporna, èparèngana istiqamah abimbing kaulâ ajunan kaluwarga bân na' poto sadhâjâna è dhâlem jhâlân kasaèyan, jhâlân sè èkaridhâi ajunannèpon Allah. Amin, Allahumma. Sa'adatal kurama, sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, saseppo kampong, pamangku dhisa, utamana Bapak Kepala Desa, ponapa ka'dinto? Jatisari, sareng sadhâjâ perangkat-perangkat dhisaèpon, sè kasadhâjâna jhughânan sanget kita hormati, ta' katèngghâlan jhughân kita doakan sadhâjâ para pamimpin-pamimpin kaulâ ajunan ka'dinto sadhâjâ. Moghâ-moghâ padhâ'â kèngènga parlindhungan bân partolongannèpon Allah, èparèngana kakowadhân bân kamampowan è dhâlem mangemban amanah, saèngghâ bisa ajhâlânnaghi roda pamarèntahan kalabân saè tor samporna, saèngghâ dhisa Jatisari dan sekitarnya Allah jadikan wilayah sè aman. Amin. Ma' ta' patè amin ka budina. Pola ta' terro aman nèka. Torè pakhoso' aparnyo'onan dâ' ka Ghustè Allah, moghâ-moghâ kabâdâ'ân panèka terrosa aman, karna manabi kabâdâ'ân ta' aman, maka sadhâjâ kagiatan ka'dinto tidak akan pernah berjalan kalabân lancar. Èngghi napa bhunten? Moghâ-moghâ Jatisari terrosa aman, Jember terrosa aman, Jhâbâ Tèmor terrosa aman, Indonesia terrosa aman, damai, makmur, tentram, barokah, salamet dhâri sadhâjâ cem-macemma musibah bân bencana, baik musibah dhunnya, langkong-langkong musibah aghâma. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Haflatul Ikhtibar wal Imtihan Lembaga Pendidikan Islam Ar-Raudhah yang diprakarsai sareng sadhâjâ jajaran dewan guru, jajaran dewan asatidz, sè tantona atas restu pengasuh, jhughânan atas dukungan dhâri sadhâjâ pihak, wali santrè, wali morèd, para alumni, para muhibbin, para simpatisan, jhughânan para donatur sareng dermawan sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah, ta' sakonè' angorbhannaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan arta demi suksesnya acara ka'dinto sè kasadhâjâna abdhina hormadhi. Moghâ sadhâjâ jerih payah pengorbanan yang telah dicurahkan, sekecil apapun, ècatet dening Allah sebagai tambâna amal sholeh, amal ibadah sè paraddhu mongghu ajunanèpon Allah, ècatet sebagai wujud pengabdian li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin, saèngghâ sadhâjâ pangorbananèpon sekecil apapun ngaollèya bhâbhâlessân sè langkong saè, langkong samporna, baik neng è alam dhunnya, langkong-langkong paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Bân Lembaga Pendidikan Islam Ar-Raudhah, Allah jadikan lembaga pendidikan sè barokah. Amin. Sè istiqomah. Amin. Sè ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Amin. Tamba taon tamba saè, tamba taon tamba rajâ, tamba taon tamba barokah. Sadhâjâ sè nyepcep èlmo dhâri lembaga ka'dinto, sekecil apapun èlmo sè èkaollè, moghâ-moghâ èdhâddhiyâghina èlmo sè nyambi kasalameddhân. Amin. Èdhâddhiyâghina èlmo sè nyambi kabhâjrâ'ân, kaontongan bân kamoljâ'ân, dâ' ka abâ'na dhibi' bân dâ' ka orèng laèn dhâri alam dhunnya sampè' paghi' dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma. Ajunan hadirin, bapa'-bapa' kaum muslimin, sareng ajunan hadirat èbhu-èbhu muslimat, sadhâjâ wali morèd, wali santrè, para undangan, masyarakat Jatisari dan sekitarnya sè ampon hadir, sè kasadhâjâna sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terrosa èpamoljâ'â sareng ajunanèpon Allah, molja è alam dhunnya, jhughânan moghâ molja paghi' neng è alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sabâdâna abdhina ngatorraghi muqaddimah kalabân talaffuz bismillah, jhughânan alhamdulillah, bân ta' ghâ'-pegghâ' mènangka tabarrukan wa tawassulan ngatorraghi sholawat bân salam dâ' ka Rasulillah. Kalabân segenap keterbatasan kemampuan pangaonèngan abdhina sè sanget fakir èlmo, jhughânan sanget fakir akhlak ka'dinto. Jhughânan kalabân keterbatasan bâkto sè ampon cokop malem bân molaè ghellâ' kaulâ ajunan ampon cè' sangeddhâ samporna ngajhi, maka izinkan abdhina è dhâlem kasempatan ka'dinto kaangghuy nyambhâdhânin kasokanna panitia kaangghuy sakadhâr tor-mator è dhâlem bâdâna acara Haflatul Ikhtibar wal Imtihan è malem mangkèn ka'dinto, abdhina langsung dâ' ka poin saos. Setuju, èngghi? Sapakat? Alhamdulillah, berarti padâ kabhuru napa nèka? Para rabu, ta' bânnya' sè bhâdhi èsampayyaghina, namong mènangka nerrossaghi dâ' ka pa-ponapa sè ampon èsampayaghi sareng Kè Malik ghellâ', bahwa bâdâna acara Haflatul Imtihan yang diadakan neng è lembaga-lembaga pendidikan Islam setiap taon ka'dinto ta' sakonè' angorbhânnaghi tenaga, pamèkkèran, jhughânan biaya. Ka'dinto para rabu parlo èkaghâli, ka'dinto bukan dalam rangka lembaga ingin berpesta pora. Lembaga bânnè kèng jhung-ngejjhunganna pamer prestasi adu gengsi, tapè lebbi kepada terro ngajhâri. ajâgâ dâ' ka sadhâjâ komponen pendidikan sè bâdâ, langkong-langkong dâ' ka sadhâjâ wali morèd, wali santrè, kaangghuy areng-sareng aparnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah, kaangghuy pottra-pottrè kaulâ ajunan sè ampon ngajhi, sè ampon ajhâr salama sataon neng è lembaga ka'dinto, kita doakan moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè ka'dinto èdhâddhiyâghina èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè abhâreng kalabân ennorra Ghustè Allah, èlmo sè abhâreng kalabân ennorra Rasulullah, kèngènga barokana para ghuru, para ulama, èdhâddhiyâghin èlmo sè nafè' manfaat barokah. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, apa-napa masalah pendidikan ana' ka'dinto kok dibesar-besarkan è dâlem aghâma? Parlo èkaghâli para rabu, karna urusan ana' ka'dinto bânnè hal sè remeh. Kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èparèngè pan-saponapan nè'mat, molaè dâri nè'mat atambâna dhunnya, nè'mat atambâna omor bân kasèhadhân. Tapè dâri sala sèttong paparèng sè èparèngaghi sareng Ghustè Allah dâ' ka kaulâ sareng ajunan ka'dinto sè palèng bânnya' nyita energi, tanaga, pamèkkèran kaulâ ajunan ka'dinto adalah èngghi panèka paparèng nè'mat sè aropa na' poto. Urusan ana' ka'dinto jangan buat main-main, para rabu. Mèlana kodhu pathetthengnge ongghu, dhâbuna kèyaè ghellâ', kodhu tapaè ongghu. Kaulâ ajunan ka'dinto para rabu èparèngè rejekkè panèka akat-tingkat. Dhâbuna ulama besar dâri Mesir, Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, tingkatan rejekkè ka'dinto bâdâ empa' tingkatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ rejekkè panèka sè palèng mabâ, adna darajatir rizqi, palèng mabâna tingkatan rejekkè panèka huwa al-malu. Dhâddhi dhunnya, pèssè, emmas, mobil, roma, tana, sabâ, panèka palèng mabâna rejekkè. Mangkana orèng Jatisari ta' osa wat-magawat. Mon ghun karo èberri' dhunnya alebbiyân bân tatangghâna, ta' osa adâlâ rèng mamèrèng bâu. Ta' osa pamer, ta' osa gu-majâgu. Èngghi napa èngghi? Dhunnya nèka palèng mabâna rejekkè. Biyasana sè ampo pamer nèka bâgiyân binè'an. Ghun polana kellar mellè kalong 10 gram sè pas cabâ' di lowarra jilbabba. Tako' ta' ètemmo bi' bhellâ tatangghâna. Bâdâ tadâ'? Ghun polana andi' ghellâng sè lengngen dhing acaca dâlâ bâi-karbâiyân. Dhunnya nèka palèng mabâna rejek. Ma' èkoca' palèng mabâna rejekkè. Buktèna bi' Allah Ta'ala mon urusan dhunnya, bi' Allah Ta'ala nèka ètabur. Ta' kodhu sè abhâjâng, makè sè ta' abhâjâng mon dhunnya padâ èberri'. Èngghi napa èngghi? Kadhâng sè ta' abhâjâng èberri' lebbi bânnya'. Ta' kodhu iman mon urusan dhunnya, makè sè kafir bi' Allah Ta'ala padâ èberri'. Yaktèna dhunnya nèka bhârâng arghâ, maka bi' Allah Ta'ala ta' bhâkal èbâghi ka orèng-orèng kafir. Maka dhunnya nèka bhâkal èbâghi ka orèng Islam malolo, Pak. Nèka sèttong buktè. Mèla dhâri ka'dinto, kaulâ ajunan ngèrèng. È dhâlem bâdâna dhunnya sè ampon èrejhekkèyaghi dâ' ka abâ', kaènto ghuna'aghi kaangghuy masemma' dâ' ka Ghustè. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Apa-napa dhunnya panèka ma' èkoca' palèng mabâna rejekkè, karna bâdâ sè lebbi arghâ'ân bân dhunnya. Wa a'la darajatir rizqi hiya as-sihhah. Dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, bâdâ sè lebbi arghâ'ân bân dhunnya. Panèka ponapa? Sehat. Anapa sehat ma' bisa lebbi arghâ bân dhunnya? Karna dhunnya ta' bisa mellè sehat. Orèng Jatisari andi' pèssè milyadhân, ka'dinto para rabu ghun palèng bisa mellè obhât, maaf, ta' bisa mellè bârâs. Bârâs ta' kennèng bellè bi' pèssè. Yèktèna orèng kalabân pèssèna bisa mellè bârâs, bisa mellè sehat, adâ' carètana orèng soghi stroke. Èngghi napa? Adâ' carètana orèng soghi capo' kencing manis. Bârâs nèka paparèng dâri Ghustè. Justru kadhâng-kadhâng sè èberri' bârâs nèka kadhâng orèng sè ta' patè andi'ân pèssè. Buktèna, bânnya' orèng nèka para rabu ketika bi' Allah Ta'ala èparèngè dhunnya bânnya', justru bânnya'an tampèkanna ketika adhâ'âr. Bâgiyân sè dhi'-tadhi'ân pèssè nèka èberri' nyaman malolo. Èangka'è napa'a bhâi la èros-toros. Èngghi napa èngghi? Èangka'è rojhâk èpakarè cobigghâ, èangka'è soto èpakarè tobhungnga, èangka'è satè èpakarè jhujjhina. Èngghi. Mon bâgiyân sè ghi'-soghi nèka kadhâng ghun kellar mellè dhâghing, kellar mellè soto, kellar mellè rawon. Panèka kadhâng ta' bisa menikmati. Aghâghâ'â ka satè, ègeppa' bi' binèna, ella, darah tinggi. Aghâghâ sèttongnga kolesterol. Akhèrra mengngè marghâna sè ègeppa' malolo. Dhunnya nèka hanya pendukung, bukan penentu. Dhâddhi, orèng mungkin andi' pèssè, bisa majâr dokter, tapè maaf, ta' bisa majâr malaèkat maot. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Orèng andi' pèssè mungkin bisa mellè roma mewah, tapè maaf, ta' menjamin bisa ngobângè rumah tangga bahagia. Berapa banyak orèng nèka para rabu andi' roma mentèrèng dengan segala fasilitas yang ada, mobil bellâsân bighi' neng è garasina, tapè kenyataannya rumah tanggana berantakan karena tidak menemukan kebahagiaan. Bânnya' ta' bânnya'? Pèssè mungkin bisa mellè kasor, tapè maaf, pèssè ta' bisa mellè ngèddhâ. Ngèddhâ panèka adâ' hubunganna bân kasor. Mon pas orèng sè terro ngèddhâ'â terro tèdungnga osa andi' kasor, pas dâ' remma nasibbhâ orèng sè ta' kellar mellè kasor? Pas mancella' malolo. Èngghi napa èngghi? Tapè kenyataanna bâgiyân sè dhâ-ngèddhâ nèka bâgiyân orèng sè ta' patè andi'ân pèssè. Nya'-nyè' ngèddhâ, nya'-nyè' ngèddhâ. Ghulâ andi' tatangghâ nèka kaya raya, para rabu, èkoca' sultan bi' orèng. Nèka penghasilna, omsetnya tiap bulan ta' ka bâbâ dâri 30 M. Bân bulânna ta' ka bâbâ dâri 30 M. Tapè nyana asistenna la ngoca', "Ebbos la samènggu ta' bisa ngèddhâ tèdung." Teppa' ka rèng Jatisari, penghasilna bân bulânna ta' jelas, tapè ghi' ngèddhâ malolo. Ta' osa akasoran, kadhâng neng è pangajiân. Malem sakonè' nyandhâr ka pang-pangnga tatarok, mèrèng. Bâdâ tadâ'? Jhungka'aghi. Dhâddhi ngèddhâ nèka ta' kodhu andi' ka. Allahumma shalli ala Muhammad. Cuman para rabu parlo èkaghâli. Bâdâ lagghi' sè lebbi arghâ'ân bân sè duwâ' panèka. Dhunnya, sehat. Bâdâ sè lebbi otama'an polè para rabu. Wa afdalu darajatir rizqi shalahul abna. Palèng otamana rejekkè nèka na' poto sè ghus. Karna ponapa para rabu? Kaulâ ajunan panèka andi' dhunnya bânnya', bhâdhân sehat, kèng mon na' poto salbut, oh, ta' kèra jembhâr odi'. Èngghi napa èngghi? Makè andi' AC ojhâng mon aorosan bi' tèngkana na' poto. Makè andi' kasor arghâ polowan juta, ta' kèra ngèddhâ tèdung, ta' kèra cekka' manjheng. Betul? Berarti bhâghussa na' poto ka'dinto aropa'aghi sala sèttong palèng otamana rejekkè. Maka, jangan main-main mon urusan ana'. Torè ladhinè tapaè ongghu. Mangkèn ka'dinto mon urusan para rabu, urusan pendidikan, kita tidak punya alasan kaangghuy anak kita tidak berpendidikan. Di mana-mana kampong mangkèn ampon bâdâ lembaga. Èngghi napa èngghi? Di mana-mana kota ampon bâdâ pesantren dan perguruan tinggi. Mangkèn panèka mon nyarè rèng budhu ampon la ta' patè mangghi. Sarjana tompo'an, profesor, doktor ngellar sah. Sè tao maca kètab mangkèn panèka bânnè namong kalangan pottrana kèyaè, makè pottrana rèng tanèna padâ fasih mamacana kètab. Karena ponapa? Èdukung kalabân teknologi pendidikan yang sudah begitu canggih. Lahir mangkèn panèka metode-metode akselerasi, cara baca Quran dengan cepat, cara hafal Quran dengan cepat, cara baca kitab dengan cepat, cara belajar bahasa asing dengan cepat. Mangkèn panèka para rabu, mon acaca pendidikan ka'dinto ampon di atas rata-rata. Èngghi napa èngghi? Tapè apa-napa kaulâ ajunan sebagai orèng seppo, kaulâ ajunan sebagai pelaku-pelaku agama, ngabâssaghi kabâdâ'ân panèka ma' jhân ter-kobâter. Orèngnga sajân ter-pènter, tapè lakona bânnè sajân. Bânnya' ta' bânnya'? Mandhâr padâ'â salamet. La neng è ka'dinto parlona kaulâ ajunan apa-napa ma' kodhu aparnyo'onan. Karna bhâghus ta' bhâghus tèngkana na' poto panèka tel-settella panèka bâdâ neng è rèng seppo duwâ'ân. Mon ghun terro pènter pasakola, terro alèm pangajhi, tapè ma'ap, mon terro na' poto sè ghus-bhâghus ta' cokop, ngantos bhâghus rèng seppo. Dhâbuna kèyaè ghellâ', mon santrè-santrè lambâ' apa-napa èlmona nè' sakonè' menengah ka bâbâ kadhâng, tapè anapa ma' barokah èlmona? Walaupun sakonè' kennèng ghâbây modal kaangghuy berkiprah di tengah-tengah masyarakat, dhâddhi orèng-orèng sè khairun nas anfa'uhum linnas. Karna orèng-orèng lambâ' panèka makè dhu-budhu para rabu, orèng lambâ' panèka bhâghus atèna, bhâghus akhlakka, saèngghâ kalabân bhâghus rèng seppona, lahirlah perilaku sè ghus-bhâghus ka na' potona. Dhâddhi tel-settella bhâghus ta' bhâghus na' poto kaulâ ajunan panèka settella bâdâ neng è rèng seppona, bânnè bâdâ neng è kèyaèna, bânnè bâdâ neng è ustadta. Èngghi. Neng karo mangkèn panèka para rabu kadhâng dhing la ana' ta' bhendher. Bâdâ ana' mellèr kadhâng sè èsebbhut kaadâ' pas sakola'anna, kadhâng sè èsebbhut kaadâ' pondhugghâ. Èngghi napa èngghi? Padahal settelan bhâghus ta' bhâghus na' poto panèka bâdâ neng è rèng seppo. Mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Fakta sejarah ka'dinto ampon molaè lambâ' para rabu. Kita lihat, dhimèn panèka bâdâ sèttong orèng nèka èdidik, sè adidik bânnè ghun ustad, bânnè ghun kèyaè. Sè adidik panèka Malaèkat Jibril. Pasèra? Musa Samiri. فموسى الذي رباه جبريل كافر، وموسى الذي رباه فرعون مرسل. Musa sè èdidik Malaèkat Jibril justru dhâddhi orèng kafir, sementara Musa sè èrabâti Fir'aun nèka justru dhâddhi rasul. Dari ka'dinto berarti bisa diambil kesimpulan bahwa sè paling dominan è dâlem melahirkan dan membentuk karakter bhâghus ta' bhâghussa ana' ka'dinto adalah orèng. Moghâ-moghâ na' potona kaulâ ajunan sadhâjâ dhâddhiyâghi na' poto sè ghus-bhâghus. Amin. Torè patettengngè na' poto kaulâ ajunan ka'dinto para rabu. Panèka bânnè ghun karo dâ' remma sè pènter, dâ' remma sè alèm, tapè patettengngè torè dâ' remma sè bhâghus. Karna bahaya, mon pas pènter pas ta' bhâghus, mon budhu, mellèr, nakal, palèng ghun merrè ka sandal. Tapè mon pènter, mellèr, nakal, pabrè'en sandal sè èpalobâ. Èngghi napa èngghi? Terro ta' terro andi' na' poto sè ghus-bhâghus. Urusan ana' panèka palèng berrâ' ka rèng seppo para rabu. Saporana, kaulâ ajunan kadhâng bhunga senneng ketika bi' Allah Ta'ala èberri' dhunnya bânnya', ya torè ta' ponapa. Tapè mon urusan dhunnya nèka ghâmpang, mon kèrana nyambiyâ calaka' dhunnya nèka nyaman mowang. Kaulâ ajunan senneng polana andi' binè raddhin aduhai sentohai. Èyatorè senneng ta' ponapa, kèng mon kèrana binè nyambiyâ calaka', binè bâdâ soradda, tompo' kalambhâna. Èngghi napa èngghi? Kaulâ ajunan senneng bhunga polana andi' lakè ghântheng, soghi, soghâ, mapan. Kèng mon kèrana lakè nyambiyâ calaka', lakè bâdâ-bâdâ soradda bisa ghugat cerai ka pangadilan. Sè palèng ruwet nèka ketika kaulâ ajunan bi' Allah Ta'ala èberri' tètèpan amanah sè aropa ana'. Mon la kadhung lahir ka alam dhunnya, ruwet ta' ruwet? Mon pas sala didikan, sala adunan para rabu. Mon binè kennèng terraghi kon mattowa, lakè ompamana nyambiyâ calaka', lakè bâdâ soradda, tapè mon ana' jhâ' tadâ' soradda, èpaka' kamma'a? Èjhuwâl. Mon mellèr, sèrè sè mellèya. Èkasadhâka, ta' kèra bâdâ rèng endâ', ma' nompa panyakèt. Èngghi napa èngghi? Èbelli, yâ. Kita sebagai orèng seppo, ka'dinto akan semakin berat. Jhâ' dâ' budi mangkèn panèka sè mabhâghusâ bân sè mabudhuwâ, panèka ampon labânnya'an sè mabudhuwâ. Èngghi napa èngghi? Sè marosaka bân sè maèsaka ampon labânnya'an sè marosaka. Kaulâ ajunan sebagai orèng seppo, mon ta' mènta tolong, ta' ngadhep ka Allah Ta'ala, ta' mampu ajâgâ poto panèka. Tantangan zaman ka'dinto jhâ' dâ' budi jhân berrâ'. Mèla dâri ka'dinto, moghâ-moghâ kalabân bâdâna majlis malem mangkèn, kita along-polong neng è ka'dinto asareng para ghuru, para ulama, ka'dinto sadhâjâ parnyo'onan kaulâ ajunan, niyat nyo'onnaghi na' poto ka'dinto sadhâjâna èkabbhul sareng Ghustè Allah. Moghâ-moghâ na' poto kaulâ ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghi generasi sè ta' nyakè'na dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Majembhârâ dâ' ka rèng seppo duwâ'ân. Ta' matodusâ dâ' ka ghuru-ghuruna. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Lah, kadhi ponapa carana sopajâ kaulâ ajunan panèka andi' na' poto sè bhâghus? Pangajhi. Pangajhi saja tidak cukup. Kita doakan moghâ èlmo sè èkaollè panèka dhâddhi èlmo sè barokah. Lah, kaangghuy ngaollè èlmo barokah panèka kadhi ponapa carana? Abâ' panèka sebagai orèng seppo kodhu ngarghâi dâ' ka èlmona na' poto. Kodhu ngarghâi, amolja'aghi dâ' ka èlmona na' poto. Dhâddhi mangkèn panèka ajunan alèngghi ka'dinto niyat ngarghâi èlmona na' poto. Moghâ-moghâ èpabarokah. Kita lihat dhimèn bâdâ ulama besar para rabu. Asmana Al-Imam Ja'far Shadiq, pottrana Al-Imam Muhammad Al-Baqir. Ka'dinto para rabu. È sèttong bâkto, Imam Ja'far Shadiq è bâktona ghi' kènè', bi' abana panèka èpangajhi. Dâ' ka sèttong kèyaè, dâ' ka sèttong ustad, dâ' ka sèttong syekh. Lastarè èpasra'aghi ta' abit, abana Imam Ja'far Shadiq ka'dinto mèreng kabhâr jhâ' bahwa pottrana panèka ampon bisa maos Fatihah. Dâri sakèng sennengnga, dâri sakèng sennengnga mèreng kabhâr pottrana ampon bisa maos Fatihah, ta' gung-tanggung abana Imam Ja'far Shadiq panèka alonca' langsung acabis ka ghuruna Imam Ja'far Shadiq, "Ahda li syaikhihi mi'a wa isyrina ibilan." Ta' gung-tanggung, nonton onta 120 bigghi' èatorraghi ka ghuruna sebagai wujud rasa sokkor polana èparèngè nè'mat andi' na' poto ampon bisa maos Fatihah. Bayangkan, nih, 120 onta. Mon sèttong onta ghân 10 juta, kalè 120 bârâmpa juta? Hui. Samiliar 200 juta. Polana mèreng kabhâr andi' pottra bisa maos Fatihah, ghuruna panèka èparèngè hadiah senilai korang lebbi 1,2 M. Neng è Ar-Raudhah. Bânnè ghun tao maca Fatihah. Ghenna' so apal juz 30, bahkan bârâmpa juz kadhâng èapal bânnè ghun Fatihah. Duwân wudu, duwân bhâjâng, rukun iman, rukun Islam, èlmo fikih, èlmo nahwu, èlmo sorof, bân èlmo-èlmo sè laèn ampon èkowasaè. Ra-kèra rèng Jatisari nonton ponapa? Jhâ' èabâssaghi molaè ghellâ' ghun nonton kompoyya ka bârâ' ka tèmor. Mon abana Imam Ja'far Shadiq mèreng kabhâr polana pottrana bisa maos Fatihah, posang sè nyarèya hadiah. Mon neng è Jatisari sè posang bânnè wali morèdda, tapè ghuruna sè posang aghâbây hadiah èbâghi ka morèdda. Èngghi napa èngghi? Insyaallah. Tabligh, congo' sè wisuda panèka, yang sè ngennèng wisudawan terbaik, sè ngennèng bintang pelajar, sè ngennèng bintang tauladan. Nèka morèd kabbhi, adâ' ghuruna sakalè. Coba obâ parembhâghân panèka. Mon bân taon biyasana ghun morèd sè èberri' hadiah bintang tauladan, taon dâteng ustad tauladan. Niat ngarghâi èlmona na' ding la ra'-para' imtihanan, wali morèd jhâ' sa'-kasa' aghâbây pertemuan è lowar. Ta' osa mator ka kèyaè, ta' osa mator ka ustad, wali morèd abhâk-rembhâk dhibi' neng è lowar. Arèya bâdâ apa ma' bâdâ kompolan? Enjâ' ko' ngèdhing kabhâr, 2 bulân aghi' arèya bâdâ wisuda. Terros, ya kan wisuda rèya nyalamettè ana'na sèngko' sobâ'ân, pola-pola ana' potona sèngko' sobâ'ân dhâddhi orèng molja. Kan engko' sobâ'ân sè bhâkal mèlo ro'om. Nah, terros adâ' remma, mayu urunan, niat ngarghâi èlmona na' poto, mayu tan ustad rowa mellèyaghi PCX tong-tong èbâng. Kan nyaman parembhâghân panèka. Makè ta' samiliar 200. Mon samiliar 200, ampon jhâ' parèngaghi ka ustad, tako' pas ambu ngajhâr, tako' pas mokka' toko. Mandhâr padâ salamet. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. La moljana ana' nèka moljana orèng seppo. Èngghi napa èngghi? Berapa banyak orèng seppo nèka ruwet, kadhâng-kadhâng bânnè kèng marghâna ta' andi' roma, bânnè marghâna ta' andi' pèssè, tapè marghâna tèngkana na' poto sè salbu. Dan tidak sedikit orèng seppo sè walaupun kadhâng-kadhâng tidak bergelimang dengan kemewahan dunia, romana ko'-rongko', kadhâng kaulâ serrèng ngatèla', pèssè pas-pasan, binè ta' patè raddhin, kèng la anyabâ. Makè raddhin mon ta' anyabâ, yu. Èngghi napa? Lakèna ta' patè ghântheng, kèng sehat, thengtheng ara'-ora'. Èkaparlo bilâ bhâi ta' èotang. Romana ko'-rongko', kasor ta' kellar mellè, kèng andi' na' poto pan-mapan, andi' na' poto ghus-bhâghus, masyaallah, dhing-ngèdhing adzan, ta' osa soro la mangkat ka masjid, ta' osa soro sè abhâjângnga, ta' osa ghettak, èngghi napa èngghi? Kadhâng tengnga malem ta' osa jâgâin, èla ètemmo jâgâ bâdâ neng attas pabhâjângan, ngangka' tanang adu'a sambi ali-ghili aèng matana. Dhing èkèdingngaghi, masyaallah, sè èdu'aaghi dâ' polè ghun rèng towana. Ya Rabb, orèng seppo duwâ' abdhina, Ghustè, sè ampon ngalahèrraghi abdhina, Ghustè, sè ampon ngorbhânnaghi sadhâjâna dhemmi abdhina, molaè dhâri dhâlem kandhungan sampè' ngalahèrraghi nyabâna sè èterrowaghi. Abdhina molaè ghi' kènè' èsosoèn, èdulâng, èkèlaèn sareng rèng seppo, Ghustè. Kadhâng rèng seppo ta' arèn-sarèn lem-samalem, asalkan bisa ngatèla' na' potona ngèddhâ, kadhâng rèla ta' adhâ'âr, rèla lapar, asalkan bisa sè ngatèla' na' potona kennyang. Orèng seppo duwâ' abdhina kadhâng rèla odi' nyangsara, hidup terlunta-lunta. Ta' kennal panas, ta' kennal ojhân, berkorban hanya ingin melihat keluarga, ana' bân pottrana hidup samporna. Abdhina sebagai na' poto ta' bisa males, Ghustè. Abdhina namong nyo'ona pamolja'aghi rèng seppo duwâ', kabellâsè rèng seppo duwâ', Ghustè. Pamolja'aghi rèng seppo duwâ' abdhina, Masya Allah. Mon pas andi' ana' ghâ' panèka, tarètan, ghu-lagghu ta' osa jâgâi. Amper kotor èsapowè, ta' osa soro, kalambhina kotor èsassa dhibi', ta' marèpot ka rèng towana. Nèka na' poto sè soleh bân soleha. Mon pas andi' na' poto ghâ' panèka, makè ta' ngennèng bintang pelajar, makè ta' ngennèng bintang taoladan, ta' kellar malèk asor. Abâ, ghun èbhândhâi cèk-pècèk terrong songan maronggi, sosè' jhâghung pello ngerrai, nyandhâr ka kanyèyor è budina dâporra. Ta' osa asèyan, tarètan, ècepo' angèn sèr-kalèssèran tèmor lao', ngalèlè makè jâilâ. Èngghi napa èngghi? Nyep-nyep ta' nyep-nyep? Terro ta' terro? Mandhâr padâ'â ta' ka hajhât. Amin, Allahumma. Ta' osa kagghu'-lagghu', tarètan, mon andi' na' poto molja panèka. Ghân panjhennengngan ngatèla' pottrana èwisuda. Ghân ngatèla' pottrana panjhennengngan dhâddhi bintang pelajar, senneng ta' senneng? Pakajâ, senneng ta' senneng? Senneng sè ngennèng, mon sè ta' ngennèng sennep. Èngghi napa èngghi? Kèng kaulâ matora dâ' ka wali santrè, wali morèd sè bi' Allah Ta'ala èparèngè rejhekkè na' poto berprestasi, baik sè ngennèng bintang pelajar otabâ wisudawan terbaik, pajhân santa' aparnyo'onan ka Ghustè Allah, pajhân santa' sè asojud ka Ghustè Allah. Ya Rabb, pasalamettaghi ana' abdhina, Ghustè. Samangkèn èpamolja sareng ajunan, lindhungè, Ghustè, pasalamettaghi dâri panyakèt ain. Sapanèka para rabu. Jhâ' pas magawa, polana andi' ana' berprestasi, membusungkan dada, pas adulin ka tatangghâna, "Wa', abâs, mon tangghâ bâjâna, sih." Mon tangghâ bâjâna, adâ' rèng manossa nèka bisa aghâbây ana', tarètan. Adâ'. Manossa nèka ghun tao neppo macampo. Mon soro aghâbây ta' tao. Bhunten, Kèyaè, neng Jatisari bâdâ orèng tokang abâi-ghâbây. Aghâbây napa? Aghâbây rojhâk. Bânnè aghâbây ka'rowa, ghun po-macampo kacang, cabbhi, sapanèka, bujâ, pettès, èpacampo, èkocèk. Tèngghi. Ngoddi soro aghâbây kacang sè bâi, bâ' tao. Bâdâ rèng Jatisari sè tao aghâbây kacang. Ma' polè aghâbây kacang, ma' polè ghun rèng Jatisari, rèng saalam dhunnya, sampè' mangkèn, sampè' detik ini, adâ' sè bisa aghâbây aèng tekka' sacapcap. Tadâ'. Napa polè aghâbây ana'? Mangkana jhâ' wat-magawat para rabu, wah, polana ana'na ngennèng ranking, ana'na ngennèng bintang taoladan, wah, magawat. Paduli, wah, mon tangghâ bâjâna, sih, mon tangghâ bâjâna. Mon Allah ta' ngèdinè saporana rèng Jatisari, panjhennengngan lepas macampo jhâ' ambu sakalè, lepas atèl-tèl bân malem. Mon Allah ta' ngèdinè, ta' kèra ajhâmo bânnè ghun karo tellorra bânnya', sonyak bânnya' ka paghemmet. Mon ta' èidinin Allah, ta' kèra lahèr. Èngghi napa èngghi? Ya, mon teppa' ka sè ngartè, jhân sokkor rowa. Ta' osa ajhâmo tellor bânnya', ghân salembhâr sè lakè' èabângaghi bân taon rembi'. Sampè' ètambâ' dipil KB, pagghun tebbus. Dhâddhi, ana' nèka paparèng, murni paparèng dâri Ghustè. Dhâddhi, kaulâ matora bâgiyân ajunan-ajunan sè aghâdhuwân pottra èparèngè kalebbiyân sareng Ghustè Allah, pajhân santa' aparnyo'onan ka Ghustè Allah, nyo'on salamet. Èngghi bâgiyân ajunan-ajunan sè pottrana ta' ghellem ngennèng prestasi, dina. Jhâ' ngènè atè, jhâ' putus asa, jhâ' sakè' atè. Polana ana'na ta' ghellem ngennèng, adhu, kadhâng bâ' ustad sè ènyam-karanyam. Enjâ' ustad cap apa rowa, jhâ' tang ana' padâ majâr, tang ana' padâ ajhâr, ma' pastè pangennèng, pola kèng ustad ro pilih kasih, ampon, ghulâ matora, jhâ' sampè' acaca'an, arasanè. Paham èngghi? Bâdâ kadhâng polana ana' ta' toman ngennèng, acara ghi' ta' lobâr, lè' tèng-tèng sambi molè, mayu molè, molè. Oh, kakè dâ' karèna sango bâri' 60.000, ghellâ' 30.000, lè' kabherri' tor-motoran, ta' temmo dâ' remmana ngennèng, ta' toman ngennèng, èkocong-kocoghi lè ngala' ongghu, cong, kakè kebbhu panjong. Ampon. Pajhân santa' jhughân aparnyo'onan, jhâ' putus asa, dinah, cong, pasemangat pagghun. Ta' ngennèng taon satèya bâ'ân mayu pabhâjheng ajhâr, bi' engko' bâ'ân èpasa'na, bi' engko' bâ'ân èsadhâka'na, ta' ngennèng satèya mayu taon dâteng bâ'ân kodhu ngennèng. Sapanèka, tarètan. Paham èngghi? Karena padâ ta' èpangghi, ana' kita nèka padâ ta' èpangghi kamma sè akan membuat kita jembhâr kelak nèka. Napa sè pènter, sè taoladan, napa sè ta' pernah ngennèng, padâ ta' èpangghi. Polana kadhâng bâdâ orèng polana ana'na selalu berprestasi, kemudian dielu-elukan, dipuja-puja, dimanja-manja. Akhirnya sè ana' ghellâ' sukses, dhâddhi orèng kaya. Sementara tarètanna polana sè budhu èlun-kabâlunaghi. Ta' patè èna-karèna, ta' èken-rèken. Akhirnya sè ana' ghellâ' dhâddhi orèng mèskèn. Tapè ternyata ketika rèng seppona la seppo, la kan-songkanan, kadhâng para rabu justru sè palèng pèlak aladhin, arako', adulâng, ngèlaè dâ' ka rèng seppona, sè open aladhin justru bânnè sè kaya, tapè justru kadhâng teppa' ka sè palèng mèskèn. Bânnya' ta' bânnya'? Mon sè kaya sibuk bânnya' urusan, kadhâng nyongop ka roma ghâ' kocèng bulâ. "Bu', dâ' remma, Lè'?" "Embu', Lè'." "Adhu, empon, Ka', mon embu' mangkèn usaha kèlaè ta' lèncak, Ka'. Nèser, Ka'. Mellèyaghi popo', Ka'. Ghulâ kèng ta' andi' sè èkabelli." "Iyâ, Lè', dinah mon kabhutowanna embu', engko' kabbhi sè ajamin. Kèng ta' langkong, Lè', ladhinin, yâ. Engko' saporana kèng, yâ, polana engko' urusan ghi' ta' ghellem marè." Mangkat polè. Bânnya' ta' bânnya'? Sè kamma orèngnga? Mon sè mèskèn nonton neng è po'-compo', èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana jhâ' mèrèmèyaghi. Mangkana ghulâ bi' sampèyan panèka torè du'aaghi na' poto panèka, jhâ' malolo du'aaghi kalabân soghi para rabu. Jhâ' malolo mènta'aghi na' potona dhâddhi orèng soghi, karna soghi dhunnya ta' menjamin bisa majembhâr ka rèng seppona. Jhâ' malolo ceccetten arghâna dhunnya na' poto panèka para rabu. Ghulâ matora, yap-siyap ghi orèng seppo sè malolo nyeccetten arghâna dhunnya ka na' potona, yap-siyap dhing la towa bhâkal èdina'aghi bi' na' potona. Berapa banyak kita sering melihat potongan-potongan video yang sering beredar neng medsos. Kadhâng bâdâ embu' èojuk bi' ana' kandungnya sendiri. Bâdâ ana' rela tanda tangan masra'aghi rèng towana yang sedang berbaring sakit di atas kasur, èpasra'aghi ka panti jompo. Ini salah, it's okay. Ana' nèka tetap salah, tetap durhaka. Tapè tèngkana ana' sè aghâ' nèka, ka'dinto bânnè murni kadhâng kasala'an dhâri ana', tapè ka'dinto mènangka buwâ dhâri hasèl didikna rèng seppo sè ta'. Andi' ana' ghun èajhâri makè pangajhi pasakola, orientasina urusan ka dhunnya, ngono. Adidik ana', mangajhi ana', ka'dinto tojjhuna bânnè sopajâ ana' andi' sambhungan ka Kanjeng Nabi. Adidik ana' bânnè andi' tojjhuwân sopajâ ana' andi' sambhungan ka Ghustè Allah. Apana bân ma' èpasakola? Yâ enjâ' ghu'-lagghu' rowa marè ghâmpang nyarè pèssè. Dhâri niyat la kalèro. Èngghi napa èngghi? Kaènga'è, ana' panèka para rabu. Hanya ana' sè andi' sambhungan kowat ka Kanjeng Nabi, sè andi' sambhungan kowat ka Ghustè Allah, sè ngartè arghâna akhèrat, sè bhâkal tulus abhâktè dâ' ka rèng seppo duwâ'. Mangkana, sampè'-sampè' para rabu, kaulâ ajunan panèka è dhâlem mangajhi ana' momondhuk ana', jhâ' sampè' sala niyat. Anapa mangkèn pendidikan sajân maju, tapè tèngkana na' poto kaulâ ajunan aghâmana ma' bânnè sajân kowat, tapè sajân rapuh. Innamal a'malu binniyat, likulli imri'in ma nawa. Niat nèka penting, niat nèka pondasi. Sebesar apapun bangunan yang akan kita bangun, mon pondasinya rapuh, maka bangunannya akan runtuh. Èngghi napa èngghi? Imam Ghazali ka'dinto mawanti-wanti para rabu, sènga' kaulâ ajunan mon mangajhi ana', masakola ana', niat ka'dinto pacè' teppa'an para rabu. Lopot niat, lobâr para rabu. Dâremma niat? Jhâ' sampè' aniyat sè ta' karna Allah. Nèndhâ orèng lambâ', orèng lambâ' mon mangajhi ana', masakola ana', bismillah, engko' niat mangajhi ana', masakola ana', kèng karna ngamri ridhona Allah, ngèlangaghi kabudhuwân. Titik, selesai. Tang ana' ghu'-lagghu' dhâddhi apa ta' dhâddhi apa, ta' ngurus. Nèka orèng lambâ'. Bân kaulâ bi' sampèyan ta' osa ter-kobâtèr para rabu. Paèkhlas mangajhi ana', mamondhuk ana', ta' osa kèr-pèkkèr ghu'-lagghu' dhâddhi apa ta' dhâddhi apa, pagghun dhâddhi apa, ta' kèra ta' dhâddhi apa. Pagghun dhâddhi orèng, ta' kèra dhâddhi kat-kat. Dhâbuna Imam Ghazali, nèka è dhâlem kètab Bidayatul Hidayah manabi ta' kalèp. Imam Ghazali ka'dinto maènga' cè' maènga'. "Wa in kunta taqsidu bi talabil ilmi al-munasafata wal mubahata wat taqadduma 'alal aqran, wastimalata wujuhan nasi ilaika, wa jama'a hutamad dunya, fa anta sa'in fi hadmi dinika." Dhâbuna Imam Ghazali, "Sènga', mon bâ'na karep nyarè èlmo, kèng karna ingin bersaing, nyarè èlmo ma'lè koca' jago, nyarè èlmo kèng karna ghâ'-angghâ'ân, panèka ma'lè koca' orèng hebat, ma'lè orèng terpesona silau kabbhi, ma'lè orèng ngadhep ka abâ'na. Wastimalata wujuhan nasi ilaika, ma'lè viral. Wa jama'a hutamad dunya, ma'lè tang ana' ghâmpang ngaollè dhunnya, ma'lè ghâmpang ngaollè jabatan, tojjhuwânna ka panèka." Nah, maka dâ' remma dhâbuna Imam Ghazali, "Fa anta sa'in fi hadmi dinika," maka bâ'na termasuk orèng sè ngancor aghâmana dhibi'. Naudzubillah. Mandhâr padâ salamet. Dhâddhi orèng ngajhi, mondhuk, akuliah, sènga' niat pertama jhâ' sampè' ghingsèr panèka. Ghingsèr dâri panèka, maka bhâkal bânnè makowat ka aghâma, tapè bhâkal marobbhu ka aghâma. Lah, kaènto dhân kaulâ curiga, anapa orèng-orèng mangkèn para rabu? Kaènto walaupun tingkat pendidikannya sudah menengah ke atas, tapè aghâmana ma' bânnè sajân mapan. Tako' è dhâlem niyaddhâ nyarè èlmo ka'dinto korang sèpa'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi torè, malem mangkèn panèka pong-pong parappa'na polong kabbhi. Tako' bâdâ sè ghi' ta' sèpa' niyaddhâ, ghân malem mangkèn obâ para rabu. Engko' niyat mangajhi ana', mamondhuk ana', masakola ana', tadâ' laèn sèttong ngamri ridhona Ghustè, ngèlangaghi kabudhuwân sopajâ teppa' è dhâlem pangabulâ'ân dâ' ka ajunanèpon Allah. Panèka niyaddhâ para rabu. Mandhâr padâ'â salamet. Amin. Amin, Allahumma. Mon na' potona dhâddhi na' poto sè ghus-bhâghus, jembhâr ta' jembhâr rèng seppona. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi jâgâ nèka, settèlna na' poto bhâghus nèka tèl-settèlna bâdâna rèng seppo duwâ'. Dhâddhi niyat pateppa', kemudian hubungan bân ghuruna ana' pabhâghus. Jhâ' sampè' ca'-ngoca'èn ghuruna ana', ghân ca'-ngoca'èn arasanèn, nèka lho. Nèka bisa dhâddhi sabâb nèka ana' kaulâ bi' sampèyan akan terhalang èlmona dâri barokah. Kadhâng marghâna sombhângan, larang ghâllu, la acaca neng è rong-bârung. Enjâ' ustad so kèyaè, rong ara ta' tao, yâ jhâ' kabâdâ'ân laèp. Ma' pas sombhângan ngala' sanyamanna. Ampon, Bu', saporana, yu, jhâ' bi-kabbhiyaghi, mon panjhennengngan èman ka na' potona, jhâ' bur-lebur arasanan ghuruna ana'. Èngghi napa èngghi? Èngghi, sampèyan pakèng ta' mampu, ta' osa acaca neng è war-lowar, acabis langsung ka kèyaè. Acabis, nya, nyabis langsung, nyabis pamator kiyaè, nyabis pamator ustad. Bâdâ ponapa, Yu? Bâdâ ponapa, Bu? Dân kaulâ bânnè kèng ta' satuju, bânnè kèng ta' sapakat hasil musyawarah kesepakatan tentang besarnya sombhângan, kiyaè. Kèng dân kaulâ ta' mampu ongghu, mampuna dân kaulâ namong saka'dinto. Mator dhâr-bhendhâr, kaulâ yakin kiyaè bân para asatidz è ka'dinto pastè aghâdhuwân kabijakan laèn. Jhâreng madrasah panèka para rabu bânnè Indomaret. Bânnè pas ta' nèng tabâr, èngghi napa èngghi? Èngghi. Koro' betul-betul ta' mampu, kaulâ yakin pagghun èberri' kabijakan laèn bi' kiyaè. Èngghi. Koro' ongghu ta' mampu. Ya, mon sombhângan 250 ngoca' ta' mampu, kèng HP-na arghâ 12 juta sè tèng-tèng. Bânnè ta' mampu ghânèka, celleng molos buritnya. Alias cerit bin medit. Èngghi napa èngghi? Mandhâr padâ salamet. Kemudian bâdâ polè, bânnè marghâna ta' mampu, kadhâng jhubâ' hubungan bân ghuruna ana' nèka para rabu, kadhâng bânnè marghâna ta' mampu, marghâna mampu ghâllu, karena merasa dirinya paling banyak memberikan sumbangsih terbesar neng lembaga, paling banyak nyumbang, pas mator ka ghuru, ka ustad, ka kiyaè ngala' sè nyaman. Lah nèka bahaya nèka. Aosul ollè ka ghuruna ana' nèka, kèng ngator ta' ollè. Napa bhidhâna aosul bân ngator? Lah mon aosul laèn bahasana. Nyabis pamator, Ustaz, nyabis pamator, Kiyaè, manabi èdini terro aosul. Lah ponapa? Pola dhing imtihanan. Nah, ma'lè sajân maju sakola'an, ma'lè lebbi maju pendidikanna ka'dinto, pola saè saka'dinto, saka'dinto, saka'dinto. Namong usulan ka'dinto, Ustaz, abdhina pagghun ngantos dhâbu dhâri para ustad bân pengurus sè ka'dinto. Nèka aosulnya. Mon ngator laèn bahasana. Sè ngatat. Pas sè ngatat. Sènga' mon imtihanan, sènga' neng sakola'an kodhu sapanèka, ta' sapanèka, sapanèka. Polana bân bânnya' sombhângnga ka madrasah, pangala' sè nyamanna ka tad ustad bân ka ghuruna. Ya Allah. Mon usulan nèka ta' ètarèma, mon pas neng imtihanan nèka ta' bâdâ acara nèka, saporana ana' ghulâ yâ-liyâ ta' ollè. Ta' sapersem. Oh, ma' kerrèng, yâ. Yâ, ta' noro' andi' sakola'an. Marèn molèya ghulâ ka Madhurâ. Dinah marèn la atokar è kanjeng. Kèng bhunten, dân ghulâ mewakili nèka tenaga pengajar, para asatidz, bân pengelola-pengelola pendidikan. Lembaga pendidikan ka'dinto, ka'dinto lebbi arghâ bân dhunnya, èlmo lebbi arghâ bân dhunnya. Jhâ' sampè' èlmo èpakala kalabân dhunnya. Madrasah kodhu andi' otoritas, madrasah kodhu andi' wibawa. Jhâ' endâ' ètor-ator ghun marghâna polana orèng nyombhâng bânnya' pas ngator ka ghuru. Jhâ' sampè' para rabu, èlmo lebbi arghâ bân dhunnya. Mon carana panjhennengngan ahubungan bân ghuruna ana' kadhi panèka, saporana, allè bânnè ghun ka Yaman, makè ka Saudi allè pottrana. Kor endâ' ajhâr bisa alèm, kor endâ' motola'ah bisa alèm, kèng mon soro bhâghus mangkèn dhimèn. Mon soro bhâghus mangkèn dhimèn. Al-ilmu nurun wa nurullahi la yu'ta li 'asin. Èlmo nèka nur, cahaya. Bân cahayana Allah ta' bhâkal èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng ahli maksiat. Na'udzubillah. Moghâ-moghâ ghâtèna ajunan, sabbhâr ajunan, walaupun è dhâlem kabâdâ'ân paya malem mangkèn, rèla ajunan alèngghi neng è ka'dinto, ècatet sebagai bentuk tapana ajunan sebagai orèng seppo, sehingga pottra-pottrèna sadhâjâ èdhâddhiyâghi na' poto sè saleh bân salehah. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Dhâddhi, sè partama, mon terro andi' na' poto bhâghus, èlmona barokah, bhâghus hubungan bân ghuruna ana'. Sè nomer duwâ', mon terro andi' na' poto bhâghus, jâgâ dhâ'ârna, jhâ' sampè' èparèngè rejhekkè sehat. Polana mon sè èdhâ'âr nèka bhârâng haram, makè andi'â èlmo dukduk langngè', ta' kèra ghellem teppa' lakona, ta' kèra ghellem bhâghus lakona. In kanat tu'matuhu haram, asat jawarihuhu. Aklul haram usatul jawarih, aba am la. Adhâ'âr bhârâng haram nèka bhâkal nyabâbbhâghi lahèrra kalakowan maksiat dhâri sadhâjâ anggota bhâdhân. Mon bâdâ bhârâng haram maso' ka bhâdhân, panèka para rabu. Èsengaja ta' èsengaja, dhâddhi dârâ, dârâna aghili ka atè, atèna bhâkal petteng. Aghili ka otekka, otekka bhâkal mèkkèr jhuwâ'. Aghili ka mata, matana bhâkal lebur ngabâs maksiat. Aghili ka tanang, tanangnga bhâkal ghângguwân ka dhin orèng sè bânnè ha'an. Aghili ka sokona, sokona ghâliyâ'ân mon ta' entar ka kennengngan maksiat. Na'udzubillah. Nèka jâgâna rèng seppo, jhâ' sampè' èparèngè bhârâng. Onèng carètana Nabbhi Adam sampèyan, Bu. Nabbhi Adam nèka nabbhi. Nèka la bâdâ è dâlem sowarghâ. Èpakalowar dhâri sowarghâ. Nèka bânnè marghâna azina, bânnè marghâna matè'è orèng. Napa sabâbbhâ? Sèttong, sala dhâ'âr. Sala dhâ'âr. Èngghi, la bâdâ è dâlem sowarghâ, nèka èpakalowar dhâri sowarghâ marghâna sala dhâ'âr. Napa polè ghi' ghil-mèngghil neng Jatisari? Jhâ' sampè' na' poto kaulâ ajunan èdhâ'ârin bhârâng haram. Moghâ-moghâ èpaghâmpanga ollè rejhekkè sè halal. Amin, Allahumma. Kemudian polè, selain jâgâ dhâ'ârna, nèka kuncina bâdâ neng ibu-ibu polè. Mon terro andi' ana' poto sè ghus-bhâghus, embu' nè kodhu dhâddhi orèng binè' sè bhâghus. Pamapanin sè lakè', mon sè binè' panèka ta' bisa dhâddhi rèng bhâghus, malarat na' potona sè bhâghussa. Dhimèn Nabbhi Nuh nèka nabbhi, rasul, ulul azmi. Nèka para rabu, karna rajina ta' bhâghus, lahèr Kan'an. Napa polè ghun rèng Jatisari, nabbhi bânnè, wali padâ ghi' ta' jelas, mon pas sè binè' panèka ta' bhâghus, malarat na' potona sè bhâghus. Dhâddhi kuncina nèka orèng seppo. Carana rèng seppo binè' panèka dâ' remma mon terro bhâghussa, palebur nyarè ridhona lakè', jhâ' ngal-bângal ka lakè', ro'-noro' oca' kala, makè lebura tahajjud, duha ta' tambu sakalè, pasa Sennèn Kemmès dâlâ kèlpes tabun, kèng mon ka sè lakè' bângal burung sè dhâddhi ahli sowarghâ, mon sè binè' ta' dhâddhi ahli sowarghâ, malarat sè bhâkal malahèrkan na' poto-na' poto ahli sowarghâ. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi dhâbuna Kè Malik ghellâ', panèka para rabu dhâddhi rèng binè' jhâ' ngal-bângal ka sè lakè', jhâ' ampon nolaghân mon sè lakè' akarep. Bu sè cellep, sè sengka sè mandiyâ, kabbhi bâdâ. Sampèyan mon terro andi' na' poto ro'-noro' oca', rèng binè' kodhu toro' oca' ka rèng lakè'. Paham? Ma' ta' patè nyambit, la. Mandhâr padâ'â dhâddhi orèng sè salamet. Amin. Amin, Allahumma. Dhâddhi, mator polè, kesimpulannya, na' poto sè ghus-bhâghus nèka akan lahir dhâri orèng seppo sè sehebat apapun kurikulum pendidikannya, kèng mon rèng seppona ta' berusaha dhâddhi rèng bhâghus, nèka malarat na' potona sè bhâghussa. Mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Dhâddhi, na' poto sè bhâghus-bhâghus ka'dinto aropa'aghi palèng otamana rejhekkè. Bân bâdâ sè lebbi samporna polè, wa tamamu darajatir rizqi, dhâbuna Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, nèka ridha Rabbil Alamin. Palèng otamana rejhekkè nèka ngaollè ridhona Ghustè. Lah, orèng nè mon la ollè ridhona Allah, nèka pagghun jembhâr, la ta' terikat kalabân kabâdâ'ân, ta' kodhu bhâghus pottrana. Nabbhi Nuh makè pottrana dhârâka, Nabbhi Nuh pagghun jembhâr. Ta' kodhu bhâghus rajina, mon ollè ridhona Allah, Nabbhi Lut rajina kafir, Nabbhi Lut pagghun jembhâr. Orèng mon ollè ridhona Allah, ta' kodhu soghi, Nabbhi Isa nèka mèskèn, laisa lahu baitun, dhâri sakèng mèskènna Nabbhi Isa nèka ta' andi' dâlem, tapè Nabbhi Isa pagghun bahagia. Orèng mon ollè ridhona Allah, ta' kodhu kodhu sehat. Nabi Ayub 18 taon sè songkan. Panèka bânnè ghun songkan, dâlâ bunco' bhâdhânna, abhâcengngan sampè' èusir bi' kaomma dâri kampongnga. Tapè Nabi Ayub pagghun bahagia karna Nabi Ayub ollè ridhona Ghustè. Mon orèng ollè ridhona Allah, ta' kodhu kaya raya. Nabina kaulâ ajunan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saarè lapar, saarè kennyang, kadhâng sampè' tello arè Kanjeng Nabi ta' mangghi sè èdhâ'âr, sampè' èghânjel bâto kalbuna. Tapè Kanjeng Nabi adalah manusia paling bahagia di dunia. Anapa? Karna Kanjeng Nabi ollè ridhona Ghustè. Terro ta' terro ollè ridhona Ghustè Allah? Carana dâ' remma, sala sèttongnga jhâ' ngal-bângal ka orèng seppo, du. Ridhallah fi ridhal walidain, ridhona Allah bâdâ neng è ridhona rèng seppo, du. Sehebat apapun kaulâ ajunan tentang keilmuan, kèng mon durhaka ka rèng seppona, ta' kèra bhâkal mangghi. Makè andi'â dhunnya sabâbâna langngè' mon lebur nyakè'è ka rèng seppona, ta' bhâkal mangghi. Mon orèng lebur nyakè'è ka bângaseppona, ka orèng seppona, ta' bhâkal bhâghus na' potona. Bân orèng sè ta' lebur mabhunga, ta' lebur nyarè ridhona orèng seppona, ta' bhâkal ngaollè kajembhârân lèbât na' potona. Na'udzubillah. Moghâ-moghâ kaulâ ajunan malem mangkèn along-polong neng è ka'dinto, niyat ngamri ridhona Allah lèbât para ghuru, para ulama, lèbât adu'a'aghi para ghuru, para ulama, jhughânan para orèng-orèng seppo kaulâ ajunan sadhâjâ èdhâddhiyâghina orèng-orèng sè molja, sè ollè karidhona Ghustè Allah, saèngghâ kaulâ ajunan sadhâjâ èpamolja'a kalabân na' poto sè ghus-bhâghus, sè saleh bân salehah. Amin, Allahumma. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Namong saka'dinto sè bisa èsampayaghi dâlem kasempatan malem mangkèn, atas sadhâjâ kacangkolangan, kakhilafan, kata'sampornaan è dâlem tor-pamator. Ka'dinto murni kabudhu'na al-faqir, manabi bâdâ tor-pamator abdhina sè lerres, ka'dinto mènangka fadlèpon Allah. Moghâ-moghâ dhâddhiyâghina asbab hidayah, tambâna paèmotan dhâddhiyâ èlmo sè nafè' manfaat barokah dâ' ka abdhina pribadi. Sokkor-sokkor bisa manfaat dâ' ka sadhâjâna. Amin, Allahumma. Ka'dinto abdhina ghi' èpakon notop kalabân du'a, ngèrèng areng-sareng adu'a, kaulâ sè adu'a, ajunan sè amin èngghi. Ngèrèng mahoso' orèng adu'a ka'dinto padâ bân rèng dung-beddungan. Adâ' remma rèng dung-beddungan, patajemmi beddungnga, mon sè nokol laonan ta' kèra ghumbing. Patompolè beddungnga, kèng mon sè nokol salapangan aghâ' panèka, insyaallah makè tompol pola ghâghâr kaghumbing kèya. Èngghi napa èngghi? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Rabbah, ya Ghautsah, ya Ghautsah, ya Ghautsah, ya Akramal Akramin, ya Rahman, ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb, sè akompol neng è majlis ka'dinto, sareng sadhâjâ kaluwarga bân na' potona. Abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb, sareng sadhâjâ orèng-orèng sè ikut andil atau bhânto along-tatolong è dhâlem suksesnya acara ka'dinto, baik sè abhânto aropa tenaga, du'a, arta, bân laèn-laènpon sadhâjâ, Ghustè. Sè hadir bân sè ta' hadir, sadhâjâna sapora'aghi sadhâjâ dhusa-dhusana, ya Rabb. Sè rajâ, sè kènè', sè paddhâng bân sè ta' paddhâng, sè sangajâ bân sè ta' sangajâ. Ajunan lebbi ngaghâli dâ' ka sadhâjâ kasala'an bân dhusa-dhusana abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Abdhi dhâlem sadhâjâ bhâkal calaka' manabi ta' kèngèng pangaporana ajunan. Namong abdhina yakin ajunan Maha Bellas, ajunan Maha Pangapora. Sapora'aghi, Ghustè. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Jhughânan sapora'aghi sadhâjâ orèng seppo duwâ' bân bângaseppona abdhi dhâlem sadhâjâ, ya Rabb. Saè bângaseppo dhâri rèng seppo lakè', jhughânan bângaseppo dhâri orèng seppo binè', sè ampon ngorbhânnaghi sadhâjâna dhemmi na' potona, molaè dhâri dhâlem kandhungan sampè' ngalahèrraghi nyabâna sè ètarowaghi, Ghustè. Molaè dhâri ghi' kènè' abdhi dhâlem sadhâjâ sè èladhinin, sè èsosoèn, èdulâng, èkèlaèn, orèng seppo duwâ' ta' parna busen, Ghustè. Kadhâng rèla orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem ta' arèn-sarèn lem-samalem, asalkan bisa ngatèla' na' potona ngèdhâ. Kadhâng rèla ta' adhâ'âr, rèla lapar, asalkan bisa ngatèla' na' potona kennyang. Kadhâng rèla orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem sadhâjâ ta' asalèn rasokenna, asalkan bisa ngatèla' na' potona akalambhi anyar. Kadhâng rèla orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem, ya Rabb, adhinggâllaghi roma, kampong bân dhisana. Rèla akorbhânnaghi sadhâjâna, ta' kennal panas, ta' kennal ojhân, ya Rabb. Asal hidup terlunta-lunta, asalkan bisa ngatèla' keluarga, ana' bân na' potona odi' samporna. Ya Rabb, abdhi dhâlem sadhâjâ sebagai na' poto ta' akan parna bisa males jasa-jasana. Andai kata pun andi' dhunnya sabâbâna langngè', kolè' bân dhâghing ka'dinto èsèksèk èjhuwâl, ta' mendhem, Ghustè. Abdhina namong ngemmès sè nyo'ona tarèma'aghi du'a ka'dinto, ya Rabb, sebagai bentuk pangabhâktèna abdhi dhâlem sadhâjâ sebagai na' poto dâ' ka orèng seppo duwâ', ya Rabb. Orèng seppo duwâ' abdhi dhâlem, ya Rabb, sè ghi' bâdâ omor, parèngè barokah omor, kasèhadhân sè samporna è dhâlem kataatan dâ' ka ajunan. Jhâ' cabudhâghi nyabâna, Ghustè, kacuwali è dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Jhâ' cabudhâghi, Ghustè, kacuwali ampon èpapaddhâng kennengnganna è sowarghâna. Ya Rabb, sè ampon bâdâ neng è alam kobhur, parèngè nè'mat kobhur, pasalamettaghi dhâri sadhâjâna sèksa kobhur, papolongaghi arwana kalabân arwana orèng-orèng sè ampon èparèngè nè'mat sareng ajunan, minal anbiya wal mursalin wasyuhada wal ulama wassiddiqin, bân padhâddhiyaghi kobhurra bun-kebbhunan dhâri bun-kebbhunan sowarghâ. Sèngghâ tettep aghili barokana dâ' sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona sè ghi' bâdâ neng è alam dhunnya, padhâddhiyaghi na' poto sè jhekjhek è dhâlem aghâma, na' poto sè soleh bân solehah, barokah èlmo, barokah rezeki, barokah omor, tor barokah è dhâlem sadhâjâ kaodi'ânna. Ajunan Maha Bellas. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kalabân karidhona ajunan, kalabân kakobâsa'anna ajunan, kalabân kamoljâ'ânna ajunan, kalabân kamoljâ'ânna pangkatta mo'jizatta para nabi sareng para rasul, kalabân kamoljâ'ânna pangkatta mo'jizatta Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad, kalabân kamoljâ'ânna pangkatta karomana para wali-walina ajunan, ya Rabb, kalabân kamoljâ'ânna mo'jizatta Al-Qur'an, kalabân kamoljâ'ânna pangkatta barokana para ghuru sareng sadhâjâ bângaseppo, sadhâjâ, ya Rabb, sè hadir malem mangkèn sareng sadhâjâ kaluwarga bân poto-potona. Pamoljâ'aghi kalabân kakowadhân iman sè mapan, katakwaan sè samporna, hiyasè kalabân akhlakul karimah, pamoljâ'aghi kalabân kataatan, jhâ' paèna kalabân kama'siyatan, pamoljâ'aghi kalabân rezeki sè halal, sè ghâmpang, sè bânnya', sè barokah, jhâ' paèna kalabân rezeki sè haram. Ajunan Maha Bellas, ajunan Maha Lambâ'. Pamoljâ'aghi sadhâjâ, ya Rabb, kalabân karokonan, kakompakan, satarètanan, sabhâlâ'ân bân satatangghâ'ân. Jhâ' paèna abdhi dhâlem sadhâjâ kalabân parpeccahan, parmosowan, satarètanan, sabhâlâ'ân bân satatangghâ'ân, tarètan bâdâ Islam. Ya Rabb, ajunan Maha segala-galanya, namong dâ' ka ajunan abdhi dhâlem ngemmès, Ghustè. اللهم إنا نسألك بك إليك ولا نسأل أحدا غيرك يا رب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ادفع عنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. Bân padhâddhiyâghi Lembaga Pendidikan Islam Ar-Raudhah Jatisari ka'dinto, lembaga pendidikan sè èkaridhâi sareng ajunan. Lembaga pendidikan sè barokah, sè istiqomah, sè ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Tamba taon tamba saè, tamba taon tamba barokah, tamba taon tamba rajâ, kalabân ridhona ajunan Ghustè. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعانا بسر أسرار الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto sè bisa èsampayaghi, nyo'on pangapora atas sadhâjâ kacangkolangan. Akhiran, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله.